بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, нилъеца цебе арал жумагӀазда бицана «من الشكل والمظهر إلى الحقيقة والجوهر» абураб вагӀза. Сурат, загьирги тун, хӀакъикъаталдеги жавгьаралдеги рачӀине ккейин абураб, нилъеца бицана Къуръаналъул жавгьарги хӀакъикъатги, гьединго хӀадисалъулги букӀана, дица гьеб гьоркьоб биччана жо чӀагӀан гурин абун, жакъа нилъеца байбихьизе буго кӀиабилеб иргадулаб вагӀза: «من الكلام والجدل إلى العطاء والعمل». Калам, дагӀбаги тун, хӀалтӀиябиялде, жо кьеялде рачӀине ккей. Нилъер исламиял гӀадамазул ращунгутӀиялдасан ккола التشدق بالكلام, калам гьаби, وكثرة القيل والقال, абуна-бицана гӀемер гьаби, щибго жинда нахъа пайда гьечӀеб, жинца хӀалтӀи гьабулареб, хӀалтӀи гьабиялъул бакӀалда гӀадамазе мунфагӀатги гьабулеб жинца, ракьалдаги чӀолеб. Гьеб унтиялъе, унти буго гьеб жо. Гьеб унтиялъе гӀемерал гӀиллаби руго, бищун кӀвар бугеллъун ругел гӀиллаби рицин нилъеца гьеб унтиялъе. ТӀоцебесеб буго الكلام عن أمجاد الماضي. Нахъе чӀвараб, гьукъараб жоялдаса ккола, цинги нилъеца жибго тезе кколебха, каламал жаниб гӀемераб исраф гьаби, гӀемер гаргади, араб жоялъул бицун. Цере рукӀарал лъай бугел чагӀазулъун гӀемераб кечӀ ахӀун, цинги нилъее жинда жаниб я асар, я хӀалтӀи букӀинчӀеб, нилъецаго гъоб хӀалтӀиялде соризабичӀого гъоб бицунеб жо. Гьединго нилъер гьанжеселаб лъикӀ абизе хӀалтӀичӀого, гьанже бугеб жо цо дагьабги лъикӀалде нилъ рачӀине хьвадичӀого. Бусурманчиясул къо букӀине ккола خيرا من أمسه, цон къоялдаса жакъа къо лъикӀ букӀине ккола. Метерисеб وغده خيرا من يومه, жакъа къоялдаса метер къо лъикӀаб букӀине ккола гьесул. Гьалъул магӀна кколаро инсанасда кӀочене кколин абураб жо, араб жо. Гьес араб жоги рехсогин абулеб жо гуро, гьеб я гӀакълуялда, я гӀадаталда, я шаригӀаталда беццараб жо гуро, кинабго араб жо инсанасда кӀочей. Инсан гьавула, инсанас баччула жиндирго тӀомалда жаниб эбелалъулги, хъизаналъул, тухумалъул ирс, наследство баччула гъос. ГӀакълуялъ къабул гьабуларо инсанас жиндирго къо байбихьи, метер къоги цинги нахъе рехун. Цон букӀараб къоги нахъе рехун, жакъа къоялдасан байбихьи, гьеб жо гӀакълуялъ къабул гьабулеб жо гуро. Гьединго гӀакълуялъ къабул гьабуларо нилъер умумул, нилъер цинги кӀудиял умумузул бицинчӀого чӀей, гьездалъун гьел рехсечӀун чӀей, гьебги гӀакълуялъ къабул гьабулеб жо гуро. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам, ХӀунайналъул къоялъ: «أنا نبي لا كذب», дун вугила авараг, гьереси кколарила гьеб. «أنا ابن عبد المطلب», дун вугила ГӀабдул-МутӀалибил вас. Жиндирго инсудалъун цинги тӀухӀулев вуго. Гьелъ цинги нахъеги аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам: «إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل». Аллагьасила ИсмагӀилил лъималазул Кинанатал тӀаса рищанила. «واصطفى قريشا من كنانة», Кинанатилазул Къурайшалги тӀаса рищанила. «واصطفى هاشما من قريش», Къурайшиязул Гьашималги тӀаса рищанила. «واصطفاني من هاشم», Гьашимилазул дунги тӀаса вищанин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалам. Гьедин бугонаниги, нахъеги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية». Жагьилияб чӀухӀи Аллагьас нужер нахъе инабунила. «وفخرها بالآباء», умумуллъун чӀухӀиги Аллагьас нахъе инабунила. Муъминав, Аллагьас хӀинкъарав, цинги мунагь гьарулев чийила: «أنتم بنو آدم», нуж Адамил лъимал ругила, «وآدم من تراب», Адамги ракьалъа вижарав вуго. Цинги цере рукӀарал лъай бугел чагӀазул гьеб жо бицин, гьеб жо лъикӀаб жо буго, нилъеца цинги нилъ гьелъ тӀамулел ругонани, гъоз гьабураб жо гьабиялде. Цинги «وأن يكون دور», нилъерги бугонани гьениб хӀалтӀиха, гъодинал лъай бугел чагӀи гьаризе, гӀицӀго хабар бицин гуреха. Цебего гӀарабиязул шагӀирас абунила: «إنا وإن كرمت أوائلنا», нижер цере рукӀарал чагӀи лъикӀал рукӀарал ратананигила, «لسنا على الآباء نتكل», Умумузде мугъчӀвайги гьабун, ниж гӀодор чӀоларила. نبني كما كانت أوائلنا, цере рукӀарал чагӀаца гӀадин нилъецаги балила, تبني ونفعل مثل ما فعلوا, гъоз гьабурабги нилъеца гьабилила. كن ابن من شئت, мун бокьарав чиясул вас вукӀайила, واكتسب أدبا, дуца адаб тӀалаб гьабила. Дуе цинги насабалъул, тухумалъул чӀухӀи гьелъ гӀей гьабила, мунго адаб бугев чи вугонани. إن الفتى من يقول ها أنا ذا, гӀолохъанчи вугила гьале дунин абулев чи, гӀолохъанчи кколарила дир эмен гьадинав чи вукӀанин абулев чи. لئن فخرت بآباء ذو حسب, мунила дурго умумуллъун чӀухӀанила, لقد صدقت, дуца битӀараб бицун бугила. ولكن بئس من ولدوا, амма эз цӀакъ квешав вас гьавун вугила. МагӀна буго, цо-цо чагӀи ратула, хира диналъул вацал, жиндир умумул цӀаларал чагӀи рукӀанин гьекъалдила ратула. Цо чагӀи ратула квешав вугила, гъоз бачунел жал, гъол цӀакъ рукӀанин гуро, гьеб мекъаб жо буго, умумул цин цӀакъ рукӀарал ратани, гъозул нух кквезе ккола нилъеца. Гъоз гьабураб гьабизе лъугьине ккола. Гьеб буго нилъер цинги нилъеца гьабизе кколеб жо. Гьединго гьукъараб нахъе чӀвараб жоялдаса ккола цинги нилъеца الكلام عن الماضي, араб жо бицин, гьениб жаниб рукӀарал пашманлъаби, балагьал, цинги гъол кьогӀал, цинги ракӀалде щвел гӀемер чӀами, нилъецаго гъо битӀизабизе нилъ хӀалтӀичӀого, нилъеца цинги гъода релълъараб кункӀутӀизе нилъ хӀалтӀичӀого. Инсанас гӀумру гьабулеб бугони, гьагъаб чӀегӀераб гьаваялда, погодаялда гӀумру гьабулеб бугони, цинги гъос я диналъе, я жиндирго нафсалъе щибго жо цебе регӀуларо гъос. Гъосул букӀунеб жо буго араб жоялда пашманлъун. Цинги гъов кколев вуго, асирлъуде кколев вуго гъов, гьадин букӀана, гьадин букӀараб анищ, абур гьагъал жалазул асирлъудеги ккун, гъос цинги букӀинеселъе щибго жо гьабун бажаричӀо гъосда. Гьединго шагӀирас абулеб буго: «وليس براجع ما فات مني بلهف ولا بليت إلا ولاني». Араб жойила дир букӀараб анищин абураб жоялъ нахъвуссин гьавуларила. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалам, нилъ тӀоритӀулел руго гьединаб къуватаб магӀнаялдеги, нилъ рикӀкӀад гьарулел руго аварагас, гӀалайгьиссалам, загӀипал. Гьеб цинги нилъ загӀипал тӀоритӀулел сабабас рикӀкӀад гьарулел руго. احرص على ما ينفعك, дуца тӀадчӀей гьабила дуе мунфагӀат гьабулеб жоялда, واستعن بالله ولا تعجز, Аллагьасдалъун гьелъие кумекги тӀалаб гьабе, мун жо бажаруларевлъунги вукӀунгийила. Дуца абугийила, гьадинаб жо букӀароани, цинги гьадин букӀинаан, гьадин гьабун букӀарани, гъодин букӀинаан. Дуца абила, قدر الله وما شاء فعل, Аллагьас къадар букӀун буго, Аллагьас жиндие бокьараб жо гьабунайинав. Цинги лав абураб жо, букӀаранищин абураб жо гьеб буго шайтӀаналъул хӀалтӀи, рагьи, нилъеца галитӀай бугеб жо. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, لا تكونوا, нуж рукӀунгейила, كالذين كفروا, хъул цере рукӀарал мунапикъзаби гӀадин рукӀунге, وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزى, гъоз жидерго цинги пасикъал чагӀазда абулеб буго гъоз, нуж гъазаваталда рахъун рукӀинчӀани, нужеца сабар гьабун рукӀинчӀани, жидеда аскӀор гӀодов чӀун рукӀарани, нуж чӀвалароанин рукӀаралинав. Гьеб мехалъ цинги Аллагьас абулеб буго гьесда данде: لو كانوا ما عندنا ما ماتوا وما قتلوا. Аллагьас абулеб буго, цинги Аллагь вугила гӀадамал чӀаго гьарулевги, хвезе гьарулевги, гьел гӀодов чӀунин абун хвеллъидасаго нахъе чӀваларила. Гьединго цинги гьукъараб жоялдаса ккола, хириял диналъул вацал, الحديث عن أخطاء الآخرين, цогидал гӀадамазул хатӀалъаби рицин лъугьин. Цинги гьениб жаниб гьеб рехсей гӀемер гьаби, исраф гьаби, гъоба жаниб, цинги критикайин абулеб жоялда гъоркь, гъолъул адресалда гъоркь, гъос гъо мацӀ гӀемер халат чӀандезе биччан тейи, насихӀат гьабун бугин абураб жоялда гъоркь, гьеб гурги цоги-цоги батӀиял-батӀиял адресалда гъоркь гъос кӀал биччан тейи, гьебго буго гьукъараб жо. ولكن النقد شيء, критика цо жо буго, غيبة شيء آخر, гъибат батӀияб жо буго, цинги гьединго насихӀат цо жо буго, гъоб тӀибитӀизаби лъугьин, гъосул хатӀалъаби, гьеб жо батӀияб жо буго. Гьединго цинги руго гӀадамал, гӀадамазул хатӀалъаби цӀехол рукӀун гьел. كأنها هواية عنده, гъосие бокьулеб хӀалтӀи буго. Тагала лъикӀаб, гъосие гъосул рекӀелъ рекъолеб бокьулеб хӀалтӀи буго, гъол гӀадамазул гӀайибал рехсей, гъол вохулев вуго рагӀараб мехалъ, гъол батараб мехалъ, гъол кӀодо гьарулел руго гъосда рагӀараб мехалъ, وهو يذكر دائما الخطأ, кидаго ошибкаби рехсолел руго гъос. ولا يذكر أبدا الصواب, битӀараб жо рехсолеб гьечӀо, кидаго ошибкаби рехсолел руго. Гьединго цинги гъос квешлъаби тӀибитӀизарулел руго, лъикӀлъаби гъолъул дандбитӀун ругел, лъикӀлъаби гъолъул цӀар бахъулел гьечӀо. ويرى القذى في عين غيره, цогиясул бадиб жаниб бугеб хӀебецӀ бихьулеб буго гъосда, ولا يرى الخشبة في عينه هو, жиндирго бадиб бугеб хъарщи бихьулеб гьечӀо. وطوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس, жиндирго гӀайибалда машгъуллъарав чиясе гӀадамазул гӀайибалги тун, гьесие кӀудияб бохел бугила. Цинги гьесие рекъараб букӀана, хириял диналъул вацал, хатӀалъаби цӀехеялъул хъулухъ кквеялса, гьел кӀодо гьариялса, гьезул бетӀергьабазда ругъунлъиялса, живго вецциялса гьесие рекъараб буго, нилъееги рекъараб буго, нилъецаги цо лъикӀаб хӀалтӀи гьабизе, ошибкабаса нилъго рахъун ккечӀонаниги. فمن يعمل ويخطئ, хӀалтӀиги гьабулев, ошибка кколев чи лъикӀав вуго, хӀалтӀиго гьабуларев гӀодоги чӀун, хӀалтӀи гьабулел гӀадамал какулездаса. Гьединго Абу ТӀайиб абурав чияс абулеб буго: وكل اغتياب جهد من لا له جهد. Жиндир хӀалтӀи гъин гьечӀебщинав чиясул гъин бугел гьел гӀадамал каки, гьезда хадур лъугьин. ГӀажаибаб жо буго, хириял диналъул вацал, цинги нилъеца цогияздехун критикалъул чӀорал риччалел руго, насихӀат гьабулайин абун, гъозда гурхӀун вугин абун, гъозие лъикӀлъи бокьун вугин абун, хӀакъаб жоялъун васият гьабулгин абун, гьел гури цогидаб жоялъун. Амма нилъедаго гъол чӀорал рачӀараб мехалъ, нилъеца гъол къабул гьабулечӀо. Нилъедаго гъол чӀорал рачӀараб мехалъ критикалъул, нилъеца гъол цинги гъол росулел гьечӀо, нилъеда квеш букӀунеб буго. ГӀакъилав чи вуго гьудуласулги тушманасулги насихӀат къабул гьабулев чи. Гьудул балагьула лъикӀаб бералъун, гъосда гӀемерал гӀайибал рихьуларо. Амма тушман балагьула, квешаб бералъун балагьула, гъосда гӀемерал ошибкаби рихьула, гъос цинги гъол квешлъаби тӀиритӀизеги гьарула. КӀудияв ГӀумар ибн Хаттабица абулеб буго, амир муъмин, радияллагьу гӀангьу: رحم الله امرأ, чиясда Аллагь гурхӀагила, أهدى إلي عيوب نفسي, дирго гӀайибал дида рихьизарурав. Цоги гьукъараб, какараб жоялъа ккола, хириял диналъул вацал, пайда гьечӀеб дагӀбаялда машгъуллъи. Цинги жинда жаниб пайда гьечӀеб масъала жаниб, цинги машгъуллъи, цинги гӀадамазул керен багъаризаби гурого тӀокӀаб жаниб пайда гьечӀеб. Заман хвезаби гурун тӀокӀаб жиндасан босе жо гьечӀеб. Пайда бугеб жоялдаса жинца гӀадамал машгъул гьарулел. Гьеб буго цинги цебего букӀараб дагӀба буго, Византиялъул букӀараб дагӀба буго, гьезул монахал дагӀбадулел рукӀана, гӀемераб заманалъ дагӀбадана, гӀанкӀуйищила цебе гьабураб, хонойищила цебе гьабураб. Цин хоноги бижун, хоноги цинги бихъун бачӀун, гӀанкӀуйищила къватӀиб бачӀараб, цин гӀанкӀуги бичӀун хадуб хонойищила бачӀараб. ГӀемераб дагӀба гьабуна гьез гьеб жоялъун, хӀатта МухӀаммадул ФатихӀ абун, исламалъул история жанив вукӀарав гӀолохъанчи вуго, гъосул гӀарадаби гъор речӀчӀизегӀан. Бусурбабиги тӀаде рачӀун, гъор гӀарадаби речӀчӀулеб мехалъги рукӀанила гъол канисал жанир лъугьун, хонода бижана, гӀанкӀуда бижанин абун. Гьаб цинги пайда гьечӀеб дагӀбаялъ жаниб хӀасил рачӀунарел гьаб жо какарал. Гьаб къиса, гьеб Византиялъ букӀараб битӀараб батаниги, битӀараб батичӀонаниги, гьединаб тайпаялъул дагӀба цо-цо гьанжеги батулеб буго. ГӀадамал цо-цо гьелда гъорлъе лъугьунел ратулел руго, хириял диналъул вацал, гьеб буго нилъ аварагас нахъе чӀвараб жо, аварагас абулеб буго Гъазвату ХӀунайналда, цинги Гъазвату ХӀунайн гуро, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «ما ضل قوم بعد هدي كانوا عليه», жинда букӀараб тӀобитӀиялда букӀараб къавм къосинчӀила, «إلا أوتوا الجدل», дагӀбади жидее кьун гуро. ДагӀбади жидее кьураб мехалъ къосанила гъол. Цинги гьес Къуръаналъул аят цӀаланила: «بسم الله الرحمن الرحيم. ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون». Дуйила, МухӀаммад, гьез гьеб суал кьолеб гьечӀила, нижер аллагьзабищила лъикӀал ругел, нужер аллагьзабищин суал кьун буго гъол капурзабаца аварагасе, гӀалайгьиссалам. Цинги Аллагьас абулеб буго: «Ле, МухӀаммадила, дуе гьеб суал гьез кьолеб гьечӀила, хӀакъаб жоялде рачӀине къварагӀун». Гурила, гӀицӀго дагӀбадизе къварагӀун кьолеб буго суал бугила. ТӀокӀаб гьезул гьезаса мурад гьечӀила. Цо-цо цере рукӀарал лъикӀал гӀадамаца абулеб буго: «إذا أراد الله بقوم شرا», Аллагьасе цо къавмалъе квешлъи бокьараб мехалъ, «رزقهم الجدل», дагӀбади ризкъилъун кьолила гъозие. «وحرمهم العمل», хӀалтӀиялдаса гъол махӀрумги гьарулел. Гьаб жо ракӀалда чӀезабизе ккола, хириял диналъул вацал, нилъеца. Гьединго цинги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, цо-цо чагӀи ратулел кутакалда гӀурхъолъа ун дагӀбадиялъ жанир лъугьунел. Рокьукъаб къайдалдаха аварагас абулеб буго: «إن أبغض الرجال إلى الله تعالى», ТӀадегӀанав Аллагьасе бищун рихарал бихьинал ругила, «الألد الخصم», гӀурхъолъа ун дагӀбадулел. Гьел ругел Аллагьас бищунел гӀадамал. Цинги гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا». Дуда аскӀореги рачӀун дуниялалъул рокъо мун гӀажиз гьарулел гӀадамал ругел гьел мунапикъзабазул. Я МухӀаммад, ле МухӀаммадинги абун аварагасде абулеб буго. Цинги амма гьев чи вугила мунафикъ, гьев чиясул цинги иман Аллагьас къиямасеб къоялъ загьир гьабизе бугила, гьев чи вугила кутакалда дагӀбадулев, цинги дагӀбадулав вугила, гьоцӀо бахараб каламги тӀасан бицун, дагӀбадизе бокьарав чи вугила гьевин абулеб буго. Гьединго гӀорхъолъа ун дагӀбадулел руго цо-цо гӀадамал, хӀатта батӀулаб жо хӀакъаблъун бихьизабулеб буго гӀемер дагӀбадун. ХӀакъаб батӀулаблъун бихьизабизе лъугьунел руго. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق». ХӀакъаб жо нахъе ине гьабизе къварагӀун, батӀулаб жоялъун дагӀбадулел ругила. Гьеле гьелъ нилъеде Къуръаналъ амру гьабулеб буго, хириял диналъул вацал, нилъерго бусурбабазда гьоркьоцин гуреб. Агьлу китаб, цогидаб ГӀисал диналъул чагӀигицин нуж дагӀбадугила берцин гурого. КӀиго нух батанани хабар бициналъул, беседаялъул, дагӀбаялъул кӀиго нух батанани, цояб хӀасанун лъикӀаб, цояб ахӀсану мингьу, цояб гъолдасаги лъикӀаб, нилъеде амру гьабулеб буго: «وجادلهم بالتي هي أحسن». Нужеца дагӀбадиялъул нухила бищун лъикӀалалъ нуж дагӀбадейила. Нуж цинги гьедин гурин дагӀбадугейила. Щайгурелъул гьагъадинан бищун лъикӀалалъ нилъ дагӀбадалъараб мехалъ, гьагъаб сураталъ положительный рижо кьола. Гъолъ, щай, لأنه يقنع العقول, гӀакълабиги гъолъ убедить гьарула. Берцинан адабалда гъогун дагӀбадараб мехалъ, ويقرب القلوب, ракӀалги аскӀоре гӀагар гьарула, ويوضح الحقائق, хӀакъикъаталги гъолъ баян гьарула, жанир гӀадамазул курмуд жанир жо багъаризабичӀого, берцинан гъозул дагӀба гьабураб мехалъ. Гьеле гьелъ цинги гьагъаб цоги лъугьунел руго пайда гьечӀеб дагӀбал жанире лъугьун ратулел руго гӀадамал, гӀалимзабазда гьоркьоб бугеб чӀахӀияб разногласие бугеб масъалаб жанир. Аварагасул бищун лъикӀаб асхӀабзабазул заманалъ жаниб бачӀунеб бугеб, цогӀаги векалда чӀван къотӀун жиндие жаваб кьечӀел, гьагъал жал гъоркье лъугьун ратулел руго, цинги дагӀбаялда гьоркьоре гъозул курмуги гъолалъун къварилъулел руго, цинги гъозие бокьулеб буго цогидал гӀадамазул пикру батӀул гьабизе, гъозде гьужум гьабизе, гъода сверун рагъ гъоркьизе, цинги тӀоцебесеб векалъ нахъе рачӀунел ругел суалал, цинги бищун лъикӀаб умматалда жаниб. Амма, хириял диналъул вацал, гъозда жаниб, гъол асхӀабзаби ругел заманалда жаниб, гъозул курмул гӀатӀида рукӀана гъоб разногласие. Гъозул курмул кутакалда гӀатӀида рукӀана. Гъоз цогӀаги къоялъ къварилъи гьабичӀо цоцазе жидер жанир разногласие бугин абун, яги гъоб хилаф, разногласие бацӀцӀине лъугьинчӀо, цинги жакъа нилъер диналъул цо-цо чагӀи лъугьунеб гӀадинан, гъоз цоцазе гӀатӀилъи гьабуна, цоцазда хадуб какалги рана, وعاشوا بنعمة الله إخوانا. Аллагьасул нигӀматаллъун вацал гӀадин гӀумру гьабуна. Цинги Аллагьас амру гьабухъе. ТӀадегӀан Аллагьасе бокьун букӀарани цо пикруялда гӀадамал рукӀине. Аллагьас Къуръан рещтӀинаб букӀараб цохӀо магӀнаялъе гурин тафсир, магӀна гьабизе кӀолареб. Цинги Аллагьас Къуръан рещтӀинабуна чанго батӀияб магӀнаялъе тафсир гьабизе кӀолел руго Къуръаналъул аятал, хириял диналъул вацал. ГӀемерисе гьеб буго Къуръаналъул цинги къатӀигӀиятул субутин абула. Нилъер имамзабаца, ункъго имам, «وامسحوا برءوسكم», Къуръаналда бачӀун буго, жоцила какичуз рахъараб мехалъ масхӀу гьабина. Ункъавго имамас ункъго батӀияб хӀукму босуна. Имам ШафигӀияс абула гьагъаб жанисан гьелъулила цо кӀиго расал хъван гӀолила, ХӀанафияс босула батӀияб хӀукму, гьагъадинан цо чанго магӀна бачӀунеб, Къуръан бачӀун гӀемер цохӀо пикруялда рукӀине бокьун букӀарани, Аллагьас чӀван къотӀун абилан букӀараб нуца гьадин гьабинав. Гьелъ цинги разногласиеги букӀунеб гӀадат буго, амма разногласие нилъ рачине бегьуларо цоцазда тушманлъи гьабизе, цоцаца кваназе, цоцазда хадуб какал ранкӀутӀизе, гьеб жо бегьулареб жо, хириял диналъул вацал. Гьелъ цин нилъее рекъоларо, цинги нилъеца жанибеги разногласие тӀагӀин гьабизеги гьанилъ лъугьин бегьуларо, гьагъалъ цинги цо дагьабги разногласие цӀикӀкӀинабулеб буго, гъолъул гор гӀатӀида гьабулеб буго, цинги цо мазгьаб гьабулайинги гьабун щуго мазгьаб лъугьунеб цинги гъоба. Цо нух, цо мазгьаб гьабулев чи вугин гьав. Гьединго нахъе чӀвараб, цинги жоялдаса ккола захӀматал масъалабазда жанире гӀадамал лъугьин. Щибниги жинда жаниб гӀамал балареб, я гӀибадат жинда жаниб гьабулареб, я пикру жинца баян гьабулареб, я хӀужжат чӀезабулареб, я шубгьа инабулареб, захӀматал масъалабазда жанибе лъугьинги гьеб жо гьукъараб жо буго. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «ذروني ما تركتكم», нуж рукӀайла дица тараб къайдалда рукӀайла нуж. Дица тараб къайдалда рукӀайла нуж, «فإنما هلك من كان قبلكم», بكثرة أسئلتهم, нужеда цере рукӀарал гьалаглъанила гӀемерал суалал кьеяллъун, гӀемер цинги аварагзабаде хирияблъи гьабияллъун. Имаму ШатӀибияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, гъоб къиса бачунеб буго жугьутӀазул ккараб, жугьутӀазе абураб мехалъ, гӀака хъойин абун, гъозе гӀемерал суалал кьола: багӀарабищила, хъахӀабищила, бечейищила, бекьарулебищила, бегарулебищила. Цинги гъос абулеб буго, гьагъаз хъойин абураб хӀакъан кинаб бугони гӀака бачун хъун букӀарани, гъобгощин Аллагьас гъозие къвакӀизабулароан. Цинги цо гурони гьечӀеб гӀака балагьизе ккана гъоз дуниялалъаб, гъоз къвакӀизабураб мехалъ Аллагьасги гъозие къвакӀизабуна. Гьелъ цинги РабигӀ бин Хусаймица абулеб буго: «Я ГӀабдаллагь, ле Аллагьасул лагъила, Аллагьас дуде малъараб жо Къуръаналъ жаниб, гьеб жоги мун гӀун вукӀайила, дуца гьелде реццги гьабила. Амма цингила дуца цогидаб гӀилму гӀалимзабазда тӀамун тейила, мун цинги гьениб гьелда хадур лъугьунгийила». Гьединго Аллагьас аварагасда абулеб буго, гӀалайгьиссалам: «قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين». Ибн ГӀумарица бицунеб буго, хириял диналъул вацал, нужецила: «لا تسألوا عما لم يكن». БукӀинчӀеб жоялъ нужеца гӀемер суалал кьогила жеги. Жеги ккечӀеб жоялъ нужеца гӀемер суалал кьогила, жинда ГӀумарица нагӀана кьола рагӀанила ккечӀеб жо суалал кьолел гӀадамазе. Жеги букӀинчӀеб суалал кьолел гӀадамазе. Гьединго цоги хӀадисалда буго, аварагас нахъе чӀун буго, нахъе чӀван буго захӀматал масъалабаса. МугӀавиятида аскӀор рехсараб мехалъ, захӀматал масъалаби МугӀавиятица абунила, радияллагьу гӀангьу: «Ле, нужеда лъаларищ, аварагас нуж нахъе чӀвачӀищ гьеб масъалабадасайин?» абун буго гьес. Гьеб жаниб нужецила гӀемерал суалал гьарулел ругила, доб гӀарац гьабулел чагӀаз гӀарац гӀадин цӀикӀкӀинабулел нужеца суалал. ГӀемер захӀматал суалал кьогила. Цоги аварагасул хӀадисалда буго: «إياكم وكثرة السؤال». Гури, нуж рикӀкӀалъила гӀемерал суалал кьеялса. Маликиде цӀехон буго, дуца щиб абулеб гьаб аварагасул хӀадисалдин абун. Абуна, бицана нахъе чӀвараб, цинги гӀемерал суалал кье нахъе чӀвараб жоялдин абун. Гьеб мехалъ гъос абунила: «Валлагь, дида лъалеб гьечӀин гьеб нуж жинда жаниб ругел жо, иш гьеб жо буги дица нуж нахъе чӀвал ругел, яги цогидаб жо бугищ бугебали, дида лъалеб гьечӀин бугин», абулеб гъос. Къуръаналъул аят цӀалун буго: «لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم». Нужеца гӀемерал цинги ккечӀеб жоялъун суалал кьогила. Гьединго ГӀумар ибн Хаттабица абулеб буго, минбаралдаги вахун: «Дица къварид гьабизе бугила Аллагьасда гьев чиясе, букӀинчӀеб жо цӀехарав чиясе дица, лъугьинчӀеб жо жеги». Гьеле цинги нахъеги Маликица абулеб буго, гӀемерал суалазе жаваб кьунила. 40 суалалъе жаваб кьезе вачӀун вуго цо пуланав чи, лъабго къоялъ вараниги хъамун салу авлахъалсан, имам Малики. Имам Маликица цо 11 лъаларо, 9 лъаларо суалалъе жаваб кьунила. Гьеб мехалъ гъос абунила: «Дица кинан абилеб имам Маликица гьаб жоялъе суал кьечӀин?» Гъос абун, имам Маликица абунила гьеб жо кьезе лъаларин абунила. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, нилъеца нилъ цо лъугьине бегьула цин кинал суал жаваб кьезе. Гьеб жо буго, цинги цоги гьаниб абулеб буго, дуцайила мун лъалеб жоги бицун, лъалареб жоялда вуцӀцӀун чӀайила, дуца гӀадамал хадур цӀагийила дуда лъалареб жоялда хадур. Гьединго АвзагӀияс абулеб буго: «إذا أراد الله أن يحرم عبده بركة العلم». Аллагьасе цо лагъас, лагъ, гӀилмуялъул баракат гъосас нахъе босизе бокьараб мехалъ, гъосул мацӀалда рехула гӀемерал захӀматал суалал. «إن شرار عباد الله», ХӀасаница абулеб буго, Аллагьасул бищун квешал лагъзал ругила, «الذين يجيئون بشرار المسائل», захӀматал суалал жинца кьолел, цинги Аллагьасул гӀададал жинца къвакӀизе гьабулеб. Гьединго ШагӀбияс абулеб буго, жиндайила гьаб къавмалъ Аллагьасул рукъ мажгизе рихинабун бугила гӀемер захӀматал суалал кьеялъила. Цинги гьеб хӀасилул калам, суалал гӀемерал кьезе бегьуларо, хириял диналъул вацал, жаниб хасго жинда гӀамал гьечӀеб. Гьеб жо буго какараб жо. Аварагас асхӀабзабазда вагӀза гьабураб мехалъ, асхӀабзаби нахъе чӀван чӀун гьеб жоялдаса. Доваса гӀалхул гӀараб вачӀун чӀун рукӀуналел асхӀабзаби, кидадай аварагасдасан калам рагӀила, щиб суалдай гъоз кьела, гъосаса гӀилму босе, гьадин руцӀцӀун чӀун рукӀуналел гӀемерал суалги кьечӀого. Гьединго какараб жоялдаса ккола гӀемераб чӀобогояб хабар бицин. Цин кӀал цӀураб пасахӀаб калам гӀемер гьаби, пайдаялдаса гӀицӀабха. Гьеле гьелъ муъминзабазул тӀабигӀаталдаса буго Къуръаналда бугеб: «بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هم عن اللغو معرضون». КъварагӀел гьечӀеб каламалдаса руссунеб. Лагъвалъ магӀна буго: «كلام لا فائدة فيه». Щибго пайда гьечӀеб калам буго. Гъода нахъа щибни я дуниялалъе, я диналъе пайда гьечӀеб. Гьединго Аллагьас муъминзаби реццулел руго: «وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه», къварагӀел гьечӀеб хабар рагӀараб мехалъ гъоб жибго толел чагӀи ругила. Жидецаги абула, жедерго гӀамал ругин, нужее нужерго гӀамал ругин абун. «سلام عليكم», лъа цо дагьаб дурагӀан букӀанин абунани, «لم نبتغ الجاهلين», цинги нижеца Гьеб жо тӀалаб гьабиларин. Гьелъ нилъеда аварагас баян гьабулеб буго, гӀалайгьиссалам, жинде бищун рокьулел гӀадамал ругин абулеб буго жинде гӀагарал къиямасеб къоялъ: «إن أحبكم إلي وأقربكم مني في الآخرة». Бищун диде гӀагарал, рокьулел гӀадамал ругила, «أحاسنكم أخلاقا», хасият-тӀабигӀат берцинал гӀадамал. Бищун жинде рихарал, жиндаса рикӀкӀадал гӀадамал ругила, «أسوأكم أخلاقا», тӀабигӀат квешал гӀадамал, «الثرثارون», гьел чагӀи руго калам гӀемер гьабулеб, цинги жидеца пасахӀго кутакал кӀалъалеб, щибго пайда гьечӀеб жоялъ жаниб, цогидав къинавизе къварагӀун, цогияс тӀад бергьенлъи босе къварагӀун. Гьединго аварагас беццун буго, гӀалайгьиссалам, ничги, цинги калам далъиги, пасахӀго кӀалъай, цинги цогидав къинавизе. Аварагас гьеб жо нифакъалъул гӀамалалъ рикӀкӀун буго. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, гьеб нифакъалъул гӀамалас бугила, гьеб пасахӀго кӀалъай, къваригӀел жо бицунха. Цогид хӀадисалда абулеб буго: «إن الله يبغض البليغ من الرجال». Аллагьас бищун рихарал гӀадамал ругила, гьединан кӀалъалел гӀадамал, цинги загьирги жидеца. ПасахӀалъул магӀна щиб? ПасахӀав чи какулеб жо гуро гьаб. ПасахӀалъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, загьиралда каламги берцин гьабун, батӀиналда батӀияб рагӀи бицунеб хадиса, батӀияб калам бицунеб, цо гьечӀеб жо инца гьабизе лъугьунеб. Цинги нилъеца хадуб бицина, хириял диналъул вацал, хутӀараб, цо дагьаб хутӀун бугин гьаб лъугӀизабе. Гьединго какараб жоялдаса буго нилъеца калам гьаби, гӀамал жинца гьабуларебха, яги цо жинцаго гьабулеб жоялда хилиплъи гьаби. Цинги гъосул рагӀи букӀунеб буго бакъ баккуда, гьабулеб гӀамал букӀунеб буго бакъ тӀерхьуда. Гьеб буго Къуръаналъ кутакалда инкар ккураб жо. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا», ле, иман лъурал гӀадамал, «لم تقولون ما لا تفعلون». Нужеца щибизейилан абулеб нужецаго гьабулареб жо? Нужецаго гьабулареб жо щибизе нужеца бицунеб? «كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون». Нужеца гьабулареб жо бицин Аллагьасда цӀакъ кӀудияб жо бугилан. Чан чи ватулев вугев, хириял диналъул вацал, жинца гьабулелъул гӀаксал бицун. Именно гӀаксал бицун ватулев гьабулелъул. Цинги я гьабулеб, дунги батӀаго гьелдаса вахъун ккун ватиларо, диеги цогиязда бугеб жо гьаб, гьабулареб жо бицин цӀакъ квешаб жо буго. Гьединго гьев мискинасул мисал буго, жинцаго бицунеб рагӀи жиндирго пишабаца гьереси гьабулев, жиндирго данде хӀужжат чӀезабулеб буго дагӀбадараб мехалъ. Гьеле гьелцинги хасго дун гӀадал, исламалде гӀадамал ахӀулел, ниж гӀадал чагӀаца, лъикӀлъиялде гӀадамал ахӀулел, лъикӀаллъун гурулел, квешалдаса нахъе чӀвалел, гьез соблюдать гьабизе кколеб жо гьеб. Аллагьас Бану Исраилалде гӀайиб чӀвараб жо буго: «أتأمرون الناس بالبر», нужеца гӀадамазде лъикӀаб жоялъун амруйищила гьабулеб, «وتنسون أنفسكم», нужерго чурхлуги кӀочон, «وأنتم تتلون الكتاب», Къуръанги бугилан нужеца цӀалулеб, «أفلا تعقلون», нужеца пикру гьабуларищила гьеб жоялъ. Гьеле гьелцинги гӀадамаца гъоз абулеб буго, гӀадамазда лъикӀлъи гьабулеб мехалъ, живго гъосда кӀочонев вуго. Цо кӀудияв шагӀирас абунила: «يا أيها الرجل المعلم غيره», ле, цогияда жо малъулев мугӀалим, учителила, «هل لنفسك كان ذا التعليم», дудего малъиларищила дуца тӀоцебе гьеб жо. «تصف الدواء», дуца дару хъвалеб бугила унтарав чиясе, мунгоги унтун вукӀаго, «ابدأ بنفسك», дуца дурго нафсалъун байбихьила, цинги гьеб байбихьанани мун цӀодорав чи вугила. «لا تنه عن خلق وتأتي مثله», халкъги цо жоялдаса нахъе чӀван, мунго гьеб жоялдалъун вачӀунгин абулеб буго. Гьеб мехалъ «عار عليك», кӀудияб рогьо бугила дуе, гьединан мун вачӀанани. Гьеле тӀадаб буго хасго исламалде гӀадамал ахӀулел чагӀазда, гьел рукӀин ккола гӀамалиял мисаллъун рукӀин ккола. Гъов чи гӀамал бихьизабизе ккола гъос, цинги тӀабигӀаталъун бихьизабизе ккола, хьвада-чӀвадилъун бихьизабизе ккола гъос ислам, гӀицӀго рагӀабаздалъунги дагӀбаялъун гуребха, цӀакъ гӀемераб жо бицин бегьула мацӀалъ. Цинги тӀоцебесеб бусурбабаца, хириял диналъул вацал, ислам тӀибитӀизабичӀо, гьадинан вагӀзаби гьарун, тӀахьал хъван, тӀанчал тӀибитӀизарун, цере рукӀарал гӀадамаца ислам тӀибитӀизабуна берцинаб хьвада-чӀвадиялъун, берцинаб тӀабигӀаталъун, лъикӀаллъун буюрун, квешалдаса нахъа чӀван, гӀадамазе лъикӀлъи бокьун, гьеле гъос цинги тӀибитӀизабуна ислам, гьелъ цинги исламалъ жанибе къокъаби-къокъаби гьарун гӀадамал лъугьана. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.